Azul, azul! Ass-agi bɣiɣ ad k-id-sfehmeɣ iwacu idammen uberrani zemren ad k-id-ṣṣubin, idammen n gma-k zemren ad k-nɣen. Bac kan ad wen-sfehmeɣ annect-agi, wwiɣ-d timiṭucin. Cellules-agi tizeggaɣin i tettwalim akka dagi, i mu neqqar les globules rouges. I ɣ-iǧǧan nemxallafet. Nemxallafet ara akkit, axaṭer llan tmanya leṣnafat idammen. Donc, akken teẓram, llan wid i yesɛan idammen-nsen qqaren-asen A, llan B, AB, llan wid i yesɛan idammen-nsen O. Différence i yellan deg gar-aneɣ, c'est qu'en fait, am akken idammen-agi-nneɣ sɛan tiɛellamin sufell-nsen. Ha-tt-a tamiṭuct-agi, on va dire d le groupe A, yesɛa tiɛellamin tizeggaɣin, iqqar-d belli nekkini A. Win i yellan B, yesɛa daɣen tiɛellamin tizegzawin, lmeɛna-s wagi iqqar-d nekki B. I AB, d acu lmeɛna-s? Tɛeqlem, yesɛa tiɛellamin tizeggaɣin, yesɛa tiɛellamin tizegzawin. I O d acu-t? Imaginez-t-id d zéro. Ur yesɛi kra, ha-t-a. Donc tura tfehmem belli akken idammen-agi-nneɣ sɛan tiɛellamin neɣ les cartes d'identité i ɣ-iǧǧan nemxalaf deg way gar-aneɣ akkagi. D acu, sɛan daɣen leslaḥ bac akken ur ttaǧǧan ara idammen deg wayeḍ nnaḍen i ten-imxallafen ad d-kecmen. Am idammen-agi tura B, sɛan leslaḥ contre le groupe A, ad ṭṭfen izeggaɣen-agi. Am le groupe A-agi, sɛan leslaḥ contre le groupe B. O yesɛa leslaḥ contre A akked B. O ur yezmir ara ad as-d-ifek yiwen idammen. I AB ur yesɛi ara akk leslaḥ. Win i yebɣan ad as-d-ifek idammen. D acu tfehmem? B yesɛa leslaḥ contre n A, ur yezmir ara ad as-d-ifek A idammen, yezmer ad as-d-ifek B kan, akk d O, ur yesɛi ara taɛellamt, yezmer ad iɛeddi. A yesɛa leslaḥ contre B, donc yezmer ad as-d-ifek B idammen, yezmer ad as-d-ifek A am netta kan, neɣ ad as-d-ifek O daɣen, ur yesɛi ara taɛellamt, yezmer ad iɛeddi. I O yesɛa leslaḥ contre n A, contre n B. Donc yezmer ad as-d-ifek yiwen, ḥaca O. I AB yesɛa ara leslaḥ, win i yebɣan ad as-d-ilḥeq idammen. Tura tfehmem d acu-ten rebɛa leṣnafat-agi idammen. Donc tura ad wen-d-rnuɣ d acu-ten rebɛa leṣnafat nnaḍen bac akken ad tt-nessaweḍ ar tmanya. Tsellem akk neqqar A positif, B positif. Wida d rhésus, d tiɛellamin nnaḍen daɣen i sɛant les globules rouges-agi sufell-nsent. Par exemple, neddem O positif, O, d tin ur yesɛin kra, yesɛa tiɛellamin rhésus positif sufell-is, ok? Donc tura tagi attan tesɛa tiɛellamin tiwraɣin d rhésus, lmeɛna-s O positif. Tigi nnaḍen ur sɛint ara akk tiɛellamin-agi, lmeɛna-s ad tihi akk AB négatif, A négatif, B négatif. Imi tigi négatif, donc sɛant iɛsekriyen contre iwraɣen-agi-nni, bac akken ur ttaǧǧant ara ad d-ikcem positif-agi ar négatif. Wid i yellan positif ur sɛin ara iɛsekriyen, lmeɛna-s wid i yellan positif zemren ad asen-d-leḥqen lɛibad i yellan positif i yellan négatif. Ha-t-aya, j'espère que tfehmem amek i teddun idammen-agi-nneɣ. Ma d nekki ad ruḥeɣ ad sweɣ timiṭucin-agi-nneɣ qbel ad xeṣrent.